BPBD Kabupaten Buleleng wau ngamikukuhang makudang-kudang désa tangguh bencana. Nanging Buleleng sané genahé akéhan marupa bebukitan, kawéntenan tim relawan tangguh bencana kantun karasayang kirang. Nyantenang topografi Buleleng sané akéhan marupa bebukitan, BPBD Buleleng wau ngamikukuhang makudang-kudang désa pinaka désa tangguh bencana. Ring selanturipun, kelompok-kelompok relawan tangguh bencana jagi kakaryanin ring soang-soang kecamatan tegep antuk saranaipun. Kepala BPBD Buleleng Ida Bagus Swadnyana maosang, tiosan ring kawéntenan anggaran sané akidik, rasa éling krama majeng mabuatnyané pidabdab puniki taler karasayang kirang. Anggannyané sampun taler nguningayang mangda nyiagayang pitung diri relawan sané jagi kalatih, nanging akidik sané kayun ngamiletin. Dané ngicén conto tiosan ring Désa Lemukih miwah Galungan, ring Kecamatan Gerokgak wau wénten limang désa siaga bencana. Majeng wewidangan Busung Biu kakantenang durung wénten. Désa, ada lima désa yang belum membentuk, Sumber Klampok, Banyupong, Sumber Timur, Padas, Bukan Bawang. Kalau di Busung Biu, hampir semua belum membentuk. Seperti ini contoh-contohnya, sehingga kita pun kesulitan kalau memang mengadakan sosialisasi. Bagaimana bisa kita memberikan sosialisasi? Kalau désa juga tidak peduli. Itu kita minta tujuh relawan, satu désa tujuh relawan. Itu yang akan kita latih, sehingga merekalah yang lebih cepat di lapangan. Seperti tadi contoh sekolah-sekolah yang Artinya harus ada permohonan dulu kan, gitu, ya? Ya, ya. Jadi kami sudah menyampaikan. Oh, begitu. Nah, ini pun pada saat kami masuk, kami tanyakan seperti itu, dan kami susul surat ini lagi kepada Saking seseleh sané kalaksanayang BPBD Buleleng, genah sané dangan keni bencana ring Kabupaten Buleleng, wénten ring Kecamatan Sawan, Sukasada, Tejakula, miwah Busung Biu. Komang Yuda, Bali TV.